ni imangle belai ka hamno sutro sunamui number kare ui tani nai khela khom tak si nai no dini le o gutino tani nai shinai mya se phai wi pai dorok dini le phai glakha dini le ang bo pondon bengo lun na sinai Gerentar se sabno manai rutuk nai grana Jasano khai wi ani bagi lapo ungi mano Jasano khai wi ani bagi los bo ungi mano Jasano khai wi ani bagi lapo ungi mano Jasano khai wi ani bagi los bo ungi mano Mani go maya go mani go maya go mani go maya go mani go maya go hai no hai tangai nai grana yeah Manthothok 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 Bogla Kami ni sikla sikli rok tamo se ungbai khado keram ke kongder ke busak se bai nai khado samung bo hamya tongmung bo hamya sikok mangkhok bo ungo lekha poriya style ke nai di puino se solang liya Bogla Kami ni nukhung khazak rok bumuk se perlang liya bunyi nukhung ni bihik eba bunyi nukhung ni besai Abo bai se tui khar lai derui tongmung sidra tong lai derui kami amchoi ni boyar no hamya khai suk bai kha chi uf bai suk kha Jasano khai wi ani bagi lapo ungi mano Jasano khai wi ani bagi los bo ungi mano Jasano khai wi ani bagi lapo ungi mano Jasano khai wi ani bagi los bo ungi mano Mani bo maya bo mani bo maya bo mani bo maya bo mani bo maya bo hai no hai tangai nai grana yeah Manthothok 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 Manthothok